Ndi hanu na bagenzi bange omu Bukama mukuganya kwingi okufeerwa omunywani, omwebembezi kandi omwana waitu Shembya Kagabo Mumwogi. Abaire akyaine amaani kandi nitumunihiramu bingi nk'Obukama. Ningumya nanye nka bali mukyamunihiramu bingi habwokuba eka alekere famire ekyali nto. Musaija abaire natiina Ruhanga muno kandi atakwatwa ensoni kyatura. Itwe nk'Obukama nitwikiriza kandi tugumya nti famire nigwo musingi gw'ihanga, nigwo musingi gw'Obukama. Nahabweki omuntu kuroleera amaka kintu kikuru muno, Shemu abaire ekyokurorwaho. N'abaana tubarozere, tubahuliire bakubaza ebigambo ebirungi nk'ebi. Bikurugiira nkaha? Abuzaire. Hali ise waabo akugambire omulingo abakulize. Omukazi we Doreen tumuhuliire nawe nk'oku abalize. Egyo niyo famire, famire enungi. Nirwo foundation ey'Obukama bwaitu obwa Bunyoro. Nahabwekyo ngonza kuteereera myenda ya Kisara inywena, itwena tutwale Sheemu nk'ekyokurorwaho. Ekyokurorwaho eky'okuroleera amaka, eky'okukuza abaana. Akasumi kanu tuli omu kasumi akazibu aka Korona. Abaana basiisikaire, abaana barugire omu masomero, abaisiki abato batwaire enda, baitu nikirugiira nka famire. Batugambire Sheema akaba ever present. Abaana ababukurwa nibandaara omu tawuni abaana bato bakwandara kuba abazaire tibariho, absent. Abazaire, aba maama n'aba taata tibasiibayo. Obundi abaana nibagamba mugende mweserurire ekyokulya. Nahabwekyo twina kurora turoleriire abaana baitu. Mwaka gwa 2016 nagenda kutandika KEDA, tukaikara akanyeta nanyowe nkaba omuhara tukole ki? Bwojo Bunyoro kutuli kubi. Bwojo ki tukusobora kukora? Tukaikara tukatandika kulengaho kurora ekyokukora. Nahabwekyo ngonza kusiima habw'emirimo egi yakoze n'okusiima abandi boona abehayo. Abakuru banu abankora nabo ngonza kubamanyisa waitu diini n'abebembezi b'ekanisa abali hanu nti kuli kwehayo. Behayo kukora emirimo enu kandi nkaitwe abebembezi b'Obukama kikutusemeza kurora nti emirimo netandika kurugayo.